чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, чна жи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин гунуг жи чӀехи шаир, шира шаир, Келентер Келентеридин туькӀуьрунриз ва Келентер Келентеридин 90 йисан юбилейдиз талукьарнава. Акил куьне яралай чун кӀватӀ хьана физва исятда КцӀарин кьилин улубрин кӀвализ ва гьана Келентер муаллимдин 90 йисан юбилейдин мярекат жезвайди я. Чна гьа мярекатдиз фин патакай кьил кутунва, къенин югъ инлай чна авазва. Сагърай, аквада чун. Чун исятда КцӀариз атана агакьнава Жемшид муаллимни галаз. Жемшид муаллим жи хъсан шаиррикай сад я, исятда алай чӀаван. Келентер муаллимдин мярекатдиз санал физва чун. Атана агакьнава КцӀариз, аквазва чаз гьава хъсан я, вахтни амазма, рахад я, мярекатдалди вахт амазма чаз. Акил чун къарардиз атана хьи, инлай фена фадмаз кузуна, Келентер муаллимдин хурал фена, са дуьа авуна хквен. И чун рекье гьатзава кузуниз. Ма ихтилат чна вахъ. ТӀулви стха, вун Шагьдагъдин кукӀушдал хъуьтӀуьз, гатуз живер алай са кӀукӀ я. Вун кӀани тӀи, ваз кӀани тӀи, ви халкьдин рикӀиз кӀани са чуькӀведин кӀурукӀ я. Вичин са шиирра, вичин эсерра кхьенва хьи, зи сурун къван Шагьдагъ хьурай лагьана. ГьакӀни хьанва ман, кьил Шагьдагъ хьурай, кучукнава, да сурун къванни Шагьдагъ я исятда. Вахт са тӀимил кьван дар я, акила чун геж жезва, тади галаз мярекатдиз хъфена кӀанзава. Гила чун рекье гьат хъийизва КцӀариз. Амма ихтилатар гьанал хъийида. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин гунуг жи Марвардин мярекатда жервал я, чун Марвардин мярекатдиз мугьман я. Марвардин мярекатни чи шира шаир, чӀехи шаир Келентеррин Келентеран 90 йисан юбилейдиз талукьарнава. Чи мярекатдиз цуьн атурай, рагъ атурай. Сад лагьай нубада заз лугьуз кӀанзава хьи, жи межлисда къе Америкадай атанвай Чак Донат ава. Чна сад лагьай межлис гьада регьбервалзавай Уфук Эс тешкилатда авурди я, Марвардин кьил гьанал кутунайди я. Гьакила Америкадай хтана къе Марварда иштиракзава, заз тӀалабда хьи, адаз са капар ягъан чна. Biz səni salamlayırıq. Ахпани хьиздани, гьа чӀавуз гьана гьа межлис авур чукуна, чна гьабурувай къачуна, са кьван хъсанвилер авазва, чирвилер авазва. Гьабуру лагьана хьи, чпиз адет авайди лагьана, чпи межлисдиз цӀийиз атӀа, сифте атӀа инсандиз чпи цуьн атурай, рагъ атурай лагьана, Гьадазни капар ягъазва адан. Эйваз муаллим, жи межлисда къе Шамил муаллим ава, цӀийиз атанва, сифтейиз атана. Акида, Шамил муаллим, чна ваз вун атурай, рагъ атурай лугьуз, чна ваз капар ягъазва. Шамил муаллим, зун ая, чида заз, гьана хьана, Акида, чна жи межлисдин кьил кутазва. Экуьнахъ къарагъна чун фадмаз Келентер муаллимдин сурал фенвай, Кузуниз. Аллагьди рагьметрай, чна жуван чизвай дуьаяр авуна. Хъсан тир, саламар лагьана вириз. Келентер муаллим Кузуна кучукнава, СтӀур ава Кузуна, вучиз Кузуна? Вучиз лагьайтӀа Келентер муаллим аялзамаз дяведик экечӀнава жи гьукумат, совет гьукумат, кьвед лагьай вири дуьньядин дяведик, а чӀавуз чӀехи ватандин дяве лагьайтӀа, гьа дяведик. Ва идан и вичи кхьинриз килигайла, дяведик кьил кутун береда хизанда 23 касди авачир. 23 кас авай хизан дяве куьтягь хьайила амукьна вад кас. ЧкӀана хизан. Дяведи хизан чукурна. Кьуд ими санал алай имияр, ибурун кӀвалин чӀехиди бад хьанва, бадди имиярни санал хвенва, кьуд ими санал алайбур вирини фена дяведиз, 43 лагьай салди кьуд имидин кьудазни чӀулав чар хтана. И имийрин кьисас къахчуда лагьана, адан вучди, Келентер муаллимдин чӀехи стха, Къубада техникумда кӀелиз 18 йисни тамам тахьанмаз, гьамни дяведиз фена, гьадан чӀулав кагъазни хтана, гьабур вири и кьуд стхадин дерт эхь хьай, Келентер муаллимдин бубадивай, хичин дерт эхь тахьана, идан бубани рагьметдиз фена. Ахпа хизан чкӀана, абурун гьалар са мекьан пара четинвилера, кӀевера акӀана ва Келентер муаллимдин хизан, де, Келентер муаллим ва пуд руш галаз абур мажбур хьана Кузуниз куьч хьана. Кьве руш тир. Ну, ада пуд руш, пуд вах лугьузва цӀийитӀани. Кьвед галаз. Кузуниз куьч хьана, абур Кузуна уьмуьрна, ада де вич эсил яз кузунви тир. Ахпа Кузуна рагьметдиз фена, Келентер муаллимди вичи веси авуна хьи, или дедин сурарин патав вич кучук лагьана, веси авуна хьи, Келентер муаллим Кузуна кучукнава. Келентер муаллим гъвечӀи чӀаварилай кӀелунрал рикӀ алай кас хьанва. Идан чӀехи вах, вичелай кьве йис чӀехи вах мектебдиз фейила, гьа вахан гъил кьуна, Келентер муаллим мектебдиз фенва, яш тамам тахьанмаз, гьеле кьве йис вилик кумаз. Са 10 къуз мектебдиз фейидалай кьулухъ муаллим вич Келентер муаллимдин кӀвализ мугьман хьайи береда, муаллимди Келентер муаллимдин чӀехи вах ва Келентер муаллим тарифриз эгечӀна, лагьана, пара хъсан кӀелзава, чирзава. ГьакӀ хьана, бубади ихтияр гана, адан тӀварни кхьена журналдиз. Аялзамаз им кьве йис эгечӀ тавунмаз фена мектебдиз. Хъсан хьана вахтунда фена, ирид синиф куьтягьна мектеб. Ахпани издани дяве хьайидалай кьулухъ мад кӀелдай имкан хьанач. Акъатна чеб лагьана, хцебзава Келентер муаллим вичи авур кьван кӀвалахар, хипер хвена, малар хвена, цванар цвана, гвенар гвена, хер кутӀунна, дуьгуь авуна, са хейлин пара кӀвалахар, азабар, азиятар акурдалай кьулухъ, хъуьтӀуьзни вири кӀвалахар куьтягь хьайила лагьана, са еке киседа авай тембекни кьуна лагьана, физ лагьана Къубад базардиз. Ацукьна лагьана, тембек маса гуз лагьана, истикан, куьтягьна авай тембек, эхь. Гьа тембек маса гузвай чкадал садни вичиз мектебда тарс гайи муаллим, Къубадиз куьч хьанва, тарих муаллим, атана гьалтзавайдал тембек маса гуз акурла Келентер муаллимдиз, идаз гьайифар жезва, Келентер муаллим хъсан кӀелнавай аял хьанва, вични физика, риязият пара хъсан чир хьанва и касдиз, идаз риязият, физика жез кӀан хьанва. Ну, къисметар гьикӀ хьанатӀа, ахпа исятда чна къалгъун хъийида. Гьада хутахана. Хутахана и муаллимди, тӀвар, муаллимдин тӀвар рикӀел аламач. Адашири муаллимдин, Адашири муаллим. Тушир, хутахана кӀвализ. РикӀел аламач, гьа муаллимди Келентер муаллим кӀвализ тухвана вичин Къубадиз. Кьве вацра вичин кӀвалах хвенва. Ва идаз ктабар къачуна, дафтарар къачуна, ручкаяр къачуна, цӀийи кьилелай им гьазурвилер хъувуна, имтигьанар гуна, Къуба педтехникумдик Келентер муаллим кутуна. Гьахьтин абур авайди, итимар авайди гьа девирда. Ахпа педтехникум Келентер муаллимди пара хъсан кӀелнава. Вични педтехникумдиз фейила, ада кхьизва хьи, виридалай пис азербайжан чӀал чизвайди вич тир лугьуда техникумда. Анжах сад лагьай семестрда адалди вичи акьван эсерар кӀелнани азербайжан чӀал, фольклор пара кӀелнани вичи, ахпани хьизда эсерар, тӀварар кьаз вичи кӀелнавай эсерар, эсеррин хцебни куьтягь тежеда кьван я. Ахпа акьван хъсанди чӀал чирнава хьи, сад лагьай семестрдилай ида вири къиметар вадрал ганва ва идаз аладин стипендия ганва гьа береда. Ахпани хьиз хкянава телебе советдин чӀехиди вири техникумдин. Ахпани хьиздани къисмет акӀ хьанва хьи, ида и пуд лагьай, кьуд лагьай курсуни кӀелдайбуруз виридаз хъсан чизва хьи, Семед Вургъун жи зонада, Къуба Хачмазда, Али советдин депутат жезвайди. Гьабур депутатдихъ галаз акунар жезвайди. Ибуру техникумдиз Семед Вургъун къвез хьанва. Идаз лагьанва хьи, бес Келентер муаллимдиз, телебаяр паталай вуна чыхышна кӀанда, хъсан кӀелдай телебе советдин чӀехиди я. ГьакӀ хьана фадмаз идан эдебият муаллимди идав са кхьина чыхыш вуч рахадатӀа кхьенва-ганва чар, ма лагьана кӀела, анал Семед Вургъун вилик пака. Келентер муаллимдин вичи и чар лагьана, вичи Семед Вургъунан эсерар пара кӀелна тир лагьана, Семед Вургъун вичиз пара кӀанзавай шаир тир лагьана. АкӀ хьайила и муаллимди гайи чар акъатна лагьана вичи тунна жибинда, вичи хуралай, вичин гафарал чыхышна лагьана. Ида акьван хъсан чыхышна хьи, и Семед Вургъун атана Келентер патав, им къужахда кьуна лагьанва хьи, я лезги бала лагьанва, эгер вуна азербайжан чӀал хъсан чирни хьурай, шиирарни кхьиз жеда лагьана. Идак гьевес акатнава, ида азербайжан чӀал мад хъсан чириз эгечӀнава. Чирнава азербайжан чӀални, шиирар кхьенва. Кхьена шиирарни вичин ракъурнава Семед Вургъуназ. Абил ман вуна турай, рагъ турай. Инал ацукь, Абил ман. А гъилевал анал эцега. Шиирар кхьенва, ракъурнава Семед Вургъуназ вичин шиирар. Семед Вургъуна идан шиирар Осман Сарвелидал элкъуьрнава. Ахпа техникум куьтягьна Келентер муаллим фена Ленинан тӀварунихъ галай а чӀавуна педтехникумдин. Пединститутдин яни? Пединститут, педагогический университет, институтдик акатнава, институт. Акатнава гьаник, са пуд йис гьана кӀелнава, гьа береда гьана эдеби дернекра хьанва, эдебият мадни хъсан чирнава. ГьакӀ хьана адан шиирар Осман Сарвели завай хьиз Улдуз журналда редактор тир, мад завай хьиз Эйваз муаллим. Улдуз журналда идан шиирар акъатнава, Азербайжан генжлерда акъатнава. Ну, идаз институт эхирда кьван кӀелун къисмет хьанвач. Чи лугьуниз килигайла, къенин къалди лугьуз вич лугьузва, али тагьсилдин диплом авачиз. Мад са ихьтин марагъ жезвай кар хьанва хьи, им техникумда акъатна институтдиз имтигьанар гуз, ирид имтигьан ганва. Ирид имтигьанда, вири имтигьанра ида вадар къачунва, эхирда са имтигьанда пуд къачунва ида. Рус дилда, рус чӀалда зайиф чир хьанва, рус чӀала пуд къачунва. Имани пуд къачурла а чӀавуз стипендия катзавач чуьра. Стипендия катзавач лугьуз лагьана хьи, бес за идаз техникумдин диплом авазвай, идаз мектебда аялриз тарсар гуз ихтияр авазвай, пуд лагьай синифдал кьван авай аялриз, акила за фена тарсар гуда лагьана, зун институтдиз гьахьдач лагьана. И документар хучиз фидай береда идал Байрам Байрамовдин тахьай зуркӀал Тофик Байрам, Тофик Байрам гьалтзава. Лугьузва, вучзава, зав сенедар къачузва, заз пуд атанва, зава стипендия галачиз кьил хуьждай туш, зун физва кӀвалахзава. И Тофик Байрам пара викӀегь кас тир лугьуда, вични галаз фена ректордин кьабулдиз. Ректорди лагьана хьи лугьуда, бес, и касди пуд къачунва. Ада стипендия жезвач, мицибур вири вадар я. Адани акуна тамашна, рикӀеван вири вадар я, са руш пуд къачунва, идаз гьа пудакай цӀийи кьилелай имтигьан хчуз хгана, кьуд хъийиз гана, стипендия гана. Мад итимрал. Мад итимрал гьалтна. Келентер муаллим лугьузва, вичин бахтуни пара гъанва лугьузва уьмуьрда вич, хейлин итимрал гьалтна лугьузва. Та хьи эхирдал къведалди, вучиз лагьайтӀа эхирдай касдиз халкь шаир тӀвар гана кӀанзавайди, ахпа эхирдай Келентер муаллимдиз са вуч ятӀа девлет патай къайгъу хьана кӀанзавайди, хьанач. За чидач, гьамни вичин дуьзвиликай хьана жеди, вичин гьахъвиликай хьана жеди, дуьз гаф лугьун тавуна къван жеди чира. Эсерар азербайжан чӀалал кхьизватӀани, эсерра лезги чӀалан руьгь авай. Келентер муаллимди кхьизва хьи, вичи институтда кӀелдай береда вичин патав лагьана Забит Ризванован Байрам Салимов атана лагьана, атана лагьана хьи лугьуда, бес, чун фена кӀанзава Москвадиз. Жи чӀал чна туькӀуьр хъувуна кӀанзава, КцӀара лезги чӀалал тарсар гуз хгана кӀанзава. ГьакӀ хьана гьабуру катна вич гьабуруз фена лагьана. Абуру гьа чӀал туькӀуьр хъувуна гьа чӀавуз санал КцӀара мектебра тарсар гуз эгечӀ хъувуна. Гьа береда лезги шаиррин кӀватӀалар лугьуз РикӀин гаф арадиз атана, лезги халкьдин туькӀуьрунрин кӀвал арадиз атана, ахпа лезги халкьдин театр арадиз атана. Гьа чӀавуз гьабуру гьанал пара еке кӀвалахарна. Радио. Чиди чкадин радио арадиз атун хъувуна. АкӀ хьайила, Келентер муаллимди гьа чӀавуз гьабурухъ акатна лугьуз, белки, яни, адаз империядин патай къайгъу къалурнач ва гьакӀ хьана Келентер муаллим къайгъу галачиз вичин уьмуьр кьилиз тухвана. Ахпа низда Этибар муаллим къе атана кӀанзавайди, атанач, амма Аллагьди адаз чан сагъвалрай, эхир кьиле уьмуьрдин этибарай, ахпа инал алай къе адан дуст тир Эшреф муаллимди еке къайгъу къалурна уьмуьрдин эхирда адаз. Адан къайгъуда акъвазна. ГьакӀ хьана, КӀирайтар муаллим вичин 80 йис тамам жез са шумуд варз амаз рагьметдиз фена, вичин весидиз килигна, кузуна кучукна. За идан уьмуьрдикай рахана, анжах кхьиррикай, авай крарикай, кӀвалахрикай, исятда инал Эйваз муаллимди, Вакъиф муаллимди, шаирри, инал вирида шиирар лугьуда, чна вири, чна кар, Аллагьдин куьмекдалди кьилиз акъудда. Сад лагьай нубатда заз кхьейла гаф гуз кӀанзава и жи агъсакъал Эшреф муаллимдиз. Эшреф муаллим КӀирайтар муаллимдин чӀехи дуст тир. Аллагьди Эшреф муаллимдиз чан сагъвал гурай, чун авунвай куьмекар Аллагь Таалади чун Чухсагъул. Гурай. Чухсагъул. Чан сагъвал. Буюр. Пара гуьзел са тедбир я. За квез виридаз тебрикзава. Ахьтин ихьтин рикӀяй авай тедбир я хьи, инал инсан идалай эгер 100 неферни кӀватӀ жеди, 200-ни кӀватӀ жеди, завай хьайитӀа гьи кӀватӀ хьанвай форма, пара гуьзел са форма я. За КӀирайтар муаллимдикай рахади пара абур имкан, абур ава заз. Анжах гьарда чна жуван фикирар лагьана, има ихьтин нормал са вахтина агакьна кӀанзава. Она гуьре за ихьтин са гаф лугьун хьи, Камрана инал лагьайла хьи, халкь шаир ва саир, амма Этибар СтӀурвини шаир муаллим фена, адан патав, Ярослав Итфат чӀехиди, Анара патав, ада лагьана хьи, 80 хьуй лагьана, ахпа чна тамашда. Шаир муаллимни еке тежриба авай инсан я лагьана, 80 йисалай яшамиш хьана кӀанзавайди. Она гуьре и абур хьана, абур гёстериджи абур туш. Акьван инсанар ава, халкь шаирни я, амани я. Анжах Келентер муаллимдиз хьиз гьуьрмет, идан шииррик хьтин, ихьтин шиирар авач. Заз аквазва хьи, инал эсасан лезги чӀалал я. За гила кьве чӀалални лугьуда, за шиирарни. Келентер муаллим вичин кьве чӀал кхьенвайди я. Кьве чӀал кхьенвайди я. Низ гьикӀ кӀанзаватӀа. Она гуьре чидин, зун сад лагьай нубатда 2000 лагьай сура, 2000 лагьай йисалай сура зун таниш хьанва. Камал муаллимди зун танишарна. Жи Багъиров Юнус муаллимдин кьве ктаб авай. Гьабур вугана за хагьишна Келентер муаллимдивай. За квез лугьун хьи, Келентер муаллимди са Юнус муаллимдиз ва виридаз куьмекди. Ада куьмек акӀ тушир хьи, зун ихьтин инсан я, зун икӀ я, за идаз куьмек амача. Ида и шиирар, идан, ама, яратмишвилик вичин гъиляй акъуд тавунмаз, ида ихьтин инсан тир, ама. Ада а Юнус муаллимдин а кьве ктаб а формадиз гъана ма, мисал учун. Гьадалай сура заз Келентер муаллим чир хьана. Келентер муаллимди Монолитдиз эверди, кафедиз. Эн известный са кафеди. Ина идан дустар жеди вири. Демели, гьана зунни мажбур жеди, Келентер муаллим, зани шиирар кӀелди, зани гаф лугьуди, иштирак ийиди. Она гуьре Келентер муаллимдин хатур кӀанзавай инсанар лап пара я жи республикада. За даже ихьтин са ава идан гьеят яратмишвилигъда, ихьтин са ам кхьенва, фрагмент ава ма, ку, ина. Так. Инди республикамызда гьам шаир, гьам язычы, гьам да филолог кими машгьурлашмыш онларла адам. Тамашада. Гьабурухъ галаз зун танишди. О жуьмледен Керимзаде, Меммедзаде, Гьажизаде, Меликзаде, Фикрет Къожа, Сулейманлы, Садыгъ, Рустемханлы, Исмаилзаде, Салагьзаде, Абдин, Кёчерли, Серхан. Тесеввур, ида, ина маса са и жуьмлени ава. Има дернекдин чӀехиди хьанва. Пара известный. Им акьванни и рикӀ гегьенш инсан хьанва хьи, идан куьмеквал, идан ибурукай, ибурни гьакӀ хьанвайбур туш. Ибуруз гьакӀа и зун Келентер муаллим я лагьана лугьуз ибурукай шаир хьанвай туш. Ибуруз гъил кьунвайди я, тарсар ганвайди я, тарсар ганвайди я. Она гёре, гьуьрметли межлисдин иштиракчияр, за ихьтин адалай башламишда, за са язуна ава, жи са дуст, и дустуни кьве куплет ам вугана, филармонияда лагьана, идан лагьана, и жи шиниз лагьана кӀела. Им акахьна, эвичӀ хъувуна. И жи республикадин филармонияда. Зани за яд лагьана, вучиз вун акахьна? На, Асеф Мегьмана кьве куплет лагьана кӀанди, лагьана кӀанди гьада хьана. Гила за лугьузва хьи, Келентер муаллим, и зи патав, чазни а чӀавариз тарсар эдебиятда пара хъсан физвайди. Има Фузулидин, Низамидин, Семед Вургъунан, им гьабурун ктабрал чӀехи хьанва инсан, абурун шииррал, гьабур, ида гьар са чӀавуз са вуч ятӀа кхьидайла, са шиир, са истикъамет къачудамаз, им пара екез дериндай машгъул жезвай гьадал. Им философ шаир я. Има гьакӀа вич-вичелай икӀа атаниз, атана, гафар атана кхьенвайди туш. Са-са бязи язари, шаирри икӀ лугьуда хьи, Келентер муаллимди Азербайжандал кхьенвайди я, икӀ я, акӀ я. Гьич лезги чӀал акьван хъсан чин ийизвач. Гила лезги чӀал эдеби чин тийизвайди и зун я, зун багъишламиша, зун рахазвай чӀал и чехри чӀал я. Акуд, гила сире тамаш, за адан шиир кӀелзава: Гуьлле гурай дагълари заз, хайибурал са кьил чӀугваз, хайи хуьруьз хъфена зун, хуьр атана, гьал-хабар кьаз. Дагъдин къене ифена зун, и дидедин, чан дидедин, чӀал дидедин, ван дидедин, Эмир я вун, Тагьир я вун, чӀалан устад, шаир я вун, са чи рикӀер ахъа ийидай шиир кӀелда лагьана заз, лагьана заз, кӀела лагьана заз, зи шад рикӀик акатна цӀай. Зи туьтуьна акӀана цаз, дидед чӀалал кхьей шиир. А дидедин, чан диде гьинава, аял чӀавуз заз верци тир, чӀал гьинава, ван гьинава, за жувавай, жува хъелна, пагь атӀана амукьна зун. Маса чӀалаз шиир кӀелна, гафар кӀаник кумукьна зун. За вири кӀелзавач, гадаяр. Квез вахт тазва. Шаир дуьнья дегишрайла мухтелиф язир акъатна. Мухтелиф кьадар. Ибурукай гьазадни гьиссна хьи, гьим вуж я. Гьима Келентер муаллимдин яратмишунрик пара кӀанзавайди, гьим вуж я, гьим лезги я. Ина гила и язы, и шиир жи Видади Савзиханован языда авай. Ам за кӀелзава за: Рехъ виринра цифед кьуна, зи кьил вахтсуз живед кьуна, жегьилвилик кумачтӀан пай, хкузмачтӀан са рушагьай, рекьизмач зи рикӀин цӀай. Вил атӀудач дуьньядикай, дуьньядик вил галамаз. Гила за ихьтин са ам ийида, ихьтин са экскурсия ийида. За ам лугьузва хьи, Келентер муаллимдин хестевал, ихьтин хестевал тир хьи, ам адан дуьз кхьена авазвай аку. По словам родственников, он в последнее время сильно болел. У него была острая почечная недостаточность. Идан ам тир, ма идак патакай чун чна Этибар муаллимди чна чун этрафди вирида, и чна вирида, чаз амзавай инсанри. За даже са ам лугьун чун, зун Келентер муаллим кӀвале авай. Камран атана вичин дестени галаз. Манияр лагьана чна, микрофон галачиз. Зан лагьана. За са мегьман, мехъерик, Келентер муаллим хтанва хуьруьз, гьана ида иштиракнава, гьана и Исмаил муаллим, Балажа муаллим, ибуру галаз, идаз ичехар хъсан чир хьанва. Ичехарни икӀ я ман, инал ичехвини ле. Виридаз таряз, виридаз хордал мани лугьуз. Ибур ихьтин я. Адаз жи Савзихан Видади мад икӀ лугьузвайди. А са арада Эчехри хуьре пара районда еке везифаяр авайбур хьана. Яни нахчиванлуяр лугьузвайди чаз ида. Инал аку, инал алай и Самид, адан Айдемирован стха, вучиз стха, гъавурда кьазан, Самид адан дусти. Гьамид зун дусти, гъавурда кьазан, пара гуьзел са инсан тир, Аллагьди регьмет ая, Аллагьди руьгь шадарай. И генералдин имид гадаяр ибур. Так. Демели, сад лагьай дережада адани къейдна Камранани. Чан сагъ хьуй Камранан къенин тешкилатдин, тешкилатчивилин, амани гьадан ам я. Демели, ида мадни ктабрин яратмишунриз эн екез куьмек ганвайди Этибар муаллим, Этибар Сутули. Келентер муаллимди вичин сагълугъда лагьана хьи, зун яратмишунрал лагьана къиметлендирмишди лагьана сура. Гъавурда кьазан чун. ГьакӀ жени лазим я. Так, заз авай вахт икьван тир, вуч квез абур кӀан хьайитӀа, са шей къалурда заз квез, са шей. Мецран и адаз, 22-даз, зенгна экуьнахъ, лагьана хьи, Келентер муаллимдин гьал хъсан туш. Зун чӀехи гада, мад стхадин гада галаз машинда авай чун фена, Этибар муаллим ва сар. Куьне тесеввур ая, шаирдин, им действительно гьакъикъатдани халкь шаир я. Акьван им сабирли, сабирли. Им гьазур хьанва. Гъавурда кьазан, и дуьнья дегишариз има гьазур хьанва има. Гъавурда кьазан. Инал икӀ гафарна, мецидна, ахпа лагьана ада чаз, куьн экъечӀ, гадаяр. Ахпа гьиза, на са дишегьлини авай ма, идаз къуллугъзавай дишегьли авай, чухсагъул адаз, Этибар муаллимдиз. Яни има и дуьньядикай акьван икӀ куьцӀена фен шей ама. Ам вич, им гьазур хьанвай вичин дуьнья дегишариз. Решат муаллим, сагърай. Инал Видади муаллимди вичин патал саламар лагьайди ва ктабар ракъурна. Ктабар тар зав гана. Гьина бес аквадач. Вакъиф муаллимди, Ней лезги кьуьлер, Къизил фитимар. Къизил фитимар. Са шумудаз гана. Видади муаллимди лагьана хьи, Видади муаллимди лагьана хьи, ктабар лагьана, анжах лагьана кхьиз, кӀелиз чизвай инсанри къачуна лагьана. ГьакӀ лагьана. Яни ки вирида чна кхьиз, кӀелиз чиз. Фейсбукдиз акъатзава, кхьиз чин тийиз кхьизвайбур. Ам чна чирна кӀанзава. Чирна кӀанзава, кхьиз чирна кӀанзава, стхаяр, виже къведач. Гьарфер, и 12 гьарф авани, гьабур чирна кӀанзава чна. Кь, тӀ, тӀ, кӀ, цӀ, чӀ, чирна кӀанзава. Чирна кӀанзава. Чаз цӀийи шаир акъатна дишегьли. Гьадаз лагьана кӀанзава кхьиз чирна. ЦӀийи шаир туш, гила вуч ятӀани ма, ада кхьизвай шей жуваз регъуь жезва. КӀелиз кхьиз чирна кӀанзава. Эйваз муаллим, и Шамил муаллим цӀийиз атана жи межлисдиз, сад лагьай сефер ятӀани, амма Келентер муаллимдин мукьва-кьилийрикай я. Акила чна гаф гьадаз гун гуй, ахпа чна жи гафар лугьун. Буюр, Шамил муаллим. Сад лагьайди, къенин и мярекат туькӀуьрнавай Камран муаллимдиз, Эйваз муаллимдиз, мярекатдал кӀватӀ хьанвай инал вири стхайриз, вахариз чухсагъул лугьузва за. Има пара хъсан мярекат я. Ихьтин тенденцияр давамарун лазим я. Вучиз лагьайтӀа, чна и чи халкьдин экв алай инсанар рикӀелай гъалурдайтӀа, идалай сура къведай несилди чун рикӀелай гъалурда. ГьакӀ хьайила, чаз яшамиш кӀанзаватӀа, чаз рикӀерал, халкьдин рикӀе амукьиз кӀанзаватӀа, ихьтин тедбирар, ихьтин мярекатар гьамиша давамариз лазим. Заз лугьуз кӀанзавай гафарин са пай Камран муаллимди, са пай Эшреф муаллимди лагьана. Керентара аял чӀавалай азиятар пара чӀугунвайди. Мугьарибе девирда, мугьарибе хтайла жедай кьиле, везият хъсан тушир абурун, жи бубади, ам чӀехи бубади. Келентар зи пападин ма лугьун чна, бубадин. Гьем Эмед хва я, гьемни Халуд хва я. Са 15 сана зун Келентаран кӀвале амукьна, кӀвале кӀелна, гьана яшамишарди за. За има ам кутудалани сурарални къейд авурди я. Азербайжанда кьве чӀалални кхьей, гьем лезги чӀалал, гьем азербайжан чӀалал кхьей шаиррикай сад я, белки сад лагьайди я. Аллагьди адаз рагьметрай. Инал адан азербайжан чӀал чирдай кар я, Камран муаллимди лагьана хьи, гьи азиятдив чирнатӀа. Ада гьамиша лугьудай хьи, азербайжан дили муаллим икинжи ана дили. Анжах пара кьван гьайиф хьи, идан и каламдиз вичиз туьквей къимет ганач садани, са чӀавузни. Империя девирда ама пара зулумар чӀугуна ада. Инал мад къейдна хьи, абурун Москвадиз фейи суьгьбет, има жи мектебра гьич тахьайтӀа начальный классра ама лезги чӀалал тарсар фин патал, рагьметдик Забит Ризванов, Байрам Селимов, Ядулла Шейдаев, ибур, Нямет муаллим, ибур фейиди Москвадиз, а чӀаван ЦК Компартиядин идеологический отделдин заведующий, илчи акъвалал. Ибурун и гьерекатдикай абуруз кӀватӀалар ма, Камран муаллимди къейдна лугьузвайди. И гьерекатдикай са бязибуруз хуш атанач. Мирза Ибрагьимовани «Яхасы битди лезги», затӀ, мици кӀед кхьена, ибур амайдалайни башламишна ибуруз къарши мубариза тухуз. За кьван хурда ийидач, цӀиви ийидач. Ну, кӀвалахар ана пара хьана. Гила гьич тахьайтӀа чна вичин рикӀ алай, вичин рикӀ лугьудай халкьдин нумайндайри чна ам са сеферда рикӀелай алуддач. За сурарални къейднай, Эшреф муаллимдини къейдна. И Карабахдин дяве хьайи йисара, гьадалайни сура, а дяведиз талукьнавай эсеррик садни ахьтин са эсер галач. КӀантӀа абуру роман кхьирай, кӀантӀа абуру пьеса кхьирай, феркь авач, Келентерлидин гьа 15 бендинин шиир абурун виридалайни уьстуьн тир. Аллагьди рагьметрай. Гьамиша адан рикӀел алайди халкьдин диде тир. Эшреф муаллимди ахиримжи шиирни кӀелна, халкь лугьуз-лугьуз рагьметдизни фена, Аллагьди рагьметрай. Вич гьакъикъатдани къизил кӀватӀдай, къизил жибин твадай инсан ва къизил хьтин инсан тир. Чухсагъул и мярекатдиз гуьре, мадни виридаз чухсагъул лугьузва. Сагърай. Келентер муаллимдикай хатираяр са тӀимил кьван зазни ава. Зун бахтуни гъанва хьи, зун адахъ галаз таниш хьанва, чир хьанва, студентдин чӀавуз, ну, дустни хьанва зун адахъ галаз. Зун адахъ галаз ва гьам за галаз дуст хьайиди лагьайла. Телебедин вахтунда зун, телебедин чӀавуз зун пара актив тир, пара иргар тир. А девир гьахьтин девир тир, Халкь жебгьади, Türkün Türkdən başqa dostu yoxdur лугьузвай девир тир. Самурдин милли меркездин ижласар кӀватӀ жезвай тир. Гьаниз Келентер муаллимни къвезвай тир. Гьа береда Келентер муаллимди са шиир кхьенвай тир, зун рикӀел алама, «Bölünməzdir Azərbaycan» лагьана. Зани агатна Келентер муаллимдиз лагьана за, и лезги халкь кьве чкадал пай хьанвай лагьана за, лезги халкьдикай кхьин тавуна лагьана за. И дерт чӀугун тавуна лагьана за, а дерт вучиз чӀугвазда. ИкӀ лагьайла заз акӀ хьана хьи, ида закай хъел къведай хьиз, ида зун къужахда кьуна, вуна гьам чирна, вуна гьам кӀелна, кьатӀана. Гила заз аквазва хьи, акатзава гьа шейинин къене аваз ида жи шейини агакьарзава кьван вич. Гьич декьан бес жегьил гада я ман, иргар яз. Ахпа хьизда им гьидалай кьулухъ захъ галаз Пара мукьвал хьана. РикӀ акуна ман. Амма ахпа жи кӀвализни мугьман хьана, чун са шумуд сефер. Амма ахиримжи радиода кӀвалахдай бел фад-фад командировкаяр ийиз Дагъустандиз. Гьамиша жинилай къвез, жинал амукьиз, вичин дустарни галаз, гьанлай хъфиз, гьанлай хквез, гьанлай рекье хтазвай тир. Ахьтин Кенатар ман пара чӀехи рикӀ авай инсан тир. Зудни адан арада яшдин тафават лап пара тир гьа чӀавуз зун. ГьакӀ ятӀани гьада вичин къайгъу къалурна, за галаз ацукьна, гъавурда туна, ихьтин ихтилатар авунай кас тир. Зурба кас тир. Вакъиф муаллим. Буюр, гила гаф види я. Вазни Келентер муаллим мукьвалай пара хъсан чизвайди я. Келентер, 22 лагьай йис я, за гъалатӀзавачтӀа. Сад лагьана чи филарин камун мектебдин чна кӀелзавай синифдиз рикӀер ахъа хьана. Ихтияр авани лагьана, куькӀве Забит муаллим, Келентер муаллим, пуд лагьай зун рикӀел аламач, ибур гьахьна синифдиз. Чна ругуда, уьруьда кӀелзавай вахтар. Муаллимдин буюр, буюр, муаллимар. Ахпа ибур чахъ галаз лезги чӀал рахана. Бес лагьана, чна лагьана, и формада, и формада, КцӀара ихьтин абур мектебра лезги тарсар кутада, дегишвилер жеда, чвезни лезги чӀалан тарсар кӀандани, балаяр. КӀандачни, бес рикӀ акъатзавачни аялрин. ТӀапар яна чна, ахпа ада Забит муаллим рагьметлида, я Келентер, са шиир кӀела и аялриз лагьана. Ахпа ида инси вахъана азербайжан чӀал лугьуз кӀанзавай, яда жи чӀалал авачни ваз лагьана. Адани Шамил акваз ахварай. Зи рикӀел къенин хьиз ама, гьа вичин шиир кӀелна лезги чӀалал кхьенвай. Ахпа дигизда мадни чна гуьзлу цӀапар яди, Мискичка, Мискичка лагьана шиир кӀелна. Аяр рушарин, тӀалубар абур. ЦӀапар яни хьтиз, им сад лагьай гуьруьш тир жи. Кьвед лагьай сеферда чна Бакуда кӀелайла, ана дернегуьлда, общежитиеда туькӀуьрнавай тир эдеби кӀватӀал. Кьулан вацӀ. Гьана тапшуругъдалди зунни рагьметлу Медет фин хьана Келентер муаллим кӀвализ. Физвайди хьи, гьаман чна жи кружокдиз эверин. Ахпа гьада меслятар къачун, гьада чаз чӀехивал авай. Заз чӀалан жагъанач. Гьинавайди я, гьинавай туш кӀвалар, эхир жагъана хьи, ана, исятда сарайдин кьулухъ галай Семед Вургъун, кьулухъ яни, вилик яни, Семед Вургъун куьчеда са тупикда авай кӀвалар. Заз чиз, али мягькеме я вуч гьаман. Фена чун са ихьтин еке куьгьне абур я, бинаяр я, гьабурун къене кӀарас дарваза ава. Чна язва ман лезгияр, гъуд балайна. Ахпа са кьил пӀачӀахъди чкӀанва, са патан рехи хьанва, са паб акъатна. Салам, алейк салам. Келентер муаллимин эвиди, бели лагьана, Келентер муаллим бурда лугьур. Чнани уну чагъурна. Яхъ тавурла. Ун арвадини чагъурла Медета. Кати биди паб я. Агъдамлу руш я, гила муаллим шушал хьана. Ахир къарабагълу ма, дишегьли. Ида а формада и дарвазада герена рикӀар. Лахран ахна, ама тарни кухтуна рикӀарин. Всё. Им кьвед лагьай гуьруьш, пуд лагьай гуьруьшни Бузовнада чи мярекат хьана я, шумуд лагьай йис тир, 2003 лагьай йис ятӀа, хабар гана заз, жив, къиямат аваз, зун къарагъна, Къарджалида фейитӀа. Дуьз Бузовнадиз. Фена акъатна гьана, гьанал акуна за сегьнеда ацукьнавай. Пуд сефер хьана жи гуьруьшар. Гила за... Бес и личетдал авай мярекатдиз Келентер муаллим атанвачирни? Атанвай. Бес гьа Келентер муаллим гьадалай кьулухъ чун цугъун санал ацукь хьун чирни? Адаз тунвайди ма. Амма адаз тунвайди ма лугьун. АкӀ гьанални хьайиди я, яламаданни хьайиди я, рикӀел. Хьайила Келентер муаллим аватӀа эхир вирин. И зи халу Шагь-Исмаил халудин са шиир ава, 93 лагьай йисуз кхьенвай шиир я, Келентераз. Шаир Келентераз. Къачу зегьмет халкь паталди, заз чида ви алакьунар, женгина гьахъ гьахъ паталди, женгина гьахъ гьахъ паталди, акат вилик вун, Келентер. Чун рухваяр гьина-гьана, лезги ватан жезва тармар, кутур зегьмет, сабур гана, акат вилик вун, Келентер. Совет уьлкве чкӀайвиляй чӀуру хьанва халкьдин гьалар, чун кьарада акӀайвиляй, Акат вилик вун хьайи патал. 90 лагьай йис. Чан сагърай. Чан сагърай, Вакъиф муаллим. Гила хквен чун Келентер Келентерлидин «Чилин кӀвалер». Ада Азербайжан чӀалан авай са шиир тир. Чи шиир Денизни амала гьинай къачурди за ктабда. Дуьньядал зун атай кӀвал, зун дидеди хайи кӀвал. Диде, диде гьарайиз капу-капу фейи кӀвал. Сифте-сифте бахади гьа ина заз кинернай. Сифте камар за ина кичӀез-кичӀез вегьенай. Заз ина мах ахъайнай кьил жив хьтин бадеди, сифте я за кхьенай жуван шиир рикӀяй тир. Гьа ина за кьатӀанай жуван дустни, душманни, гьа ина заз чир хьанай хайи чил тир ватанни. КьатӀанай за гьа ина къени чӀуру уьмуьрдин, кьатӀанай за гьа ина уькӀуь цуру уьмуьрдин. Дуьньядал зун атай кӀвал, зун дидеди хайи кӀвал, ватан патал женг чӀугваз зи кьил рехи хьайи кӀвал. Аллагьди регьмет авурай, викӀегь кас тир, викӀегь кас тир. Руьгь шад хьурай. Вуч хъсан хьана, Этибар муаллим, вун атана, чна кьетӀенлай дерс чӀугвазвай са стӀур вини авач межлисда лагьана. Са келентер мад. СтӀурикай вад са келентер мад. Один за всех. За атун боржу тир, за связь гуз атана акъатна. Ижаза кӀанзава, ана шиирар за давамдиз лагьайтӀа. Ваз давамиз кӀанзаватӀа, ая. Ва ана шиирин мысль, кӀанда лагьанвай фикирар, а келентера пара къене хьанвай шиир я, абур гилан пара хъсан са чпична перевод авуртӀа лагьайтӀа, рикӀивай келентера къене чӀалан дерт авай тир ман, им зан тахьайтӀа пара ихтилатар, сад лагьай дерт анда къене авай чӀалан дерт. Ахпа кьвед лагьай дерт анда лугьуда хьи, бес халкь пуд шейинихъай ибарат я, сад чӀал я. Кьвед лагьайди анда социумда пунда гьатнавай адетар я. Суварар, гьакӀ мехъер адетар, намим чӀехиз гъвечӀида адетар, ибур я. Квез чиз суварар, чаз пуд сувар ава, лезгийриз талукь тир, чуьквер сувар я, яран сувар я, сад имандин сувар я. Имрилай гъейри пуд лагьайди анда лугьуда хьи, инсанриз чпиз къилих ава, ма, хесет ава, ихьтин Аллагьди ганвай характер галай. И пуд шейинихъай халкь жезвайди. Ибурухъай гьим хкатайтӀа са инсандин чанда, ам халкьдихъай хкатизвайди. Анда вердилай пара хкатдалзавай инсанрихъай чӀал. Ва а чӀал квадрайбуриз, анда диде-бубадиз негьнавай инсандиз хьиз тамашдай вичи. А жигьетдай ва анда чӀалан пара иман женг тухванвай инсан, чвез им гьадисе чидан чидач, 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 и са, по-моему, 65 я, 65 лагьай йисуз, ибур кӀватӀ хьана, акуна хьи, лезгийрин чӀалан месэлаяр, ктабрин месэлаяр гьал жезвач. Ибур са вад-ругуд нефер чуьзан делегация вужар чида. Фена Москвадиз. Гила чаз, чна мектебда кӀелиз. Гаф атӀун, узур, хцеба. И чна лугьузвай гафар чаз чизватӀани, вуна лагь хьи, чна идакай гунуг ийизва, чин тийизвайбуруз ван къведайвал. Чизвай шей ам лагь, чизвай, чи ада заз лагьанвай са шей лугьуда. Лагь, лагь. Ихьтин аманат хьиз са шей. Чаз чизвай шей ам лагь. Ибур фена Москвадиз, лагьана хьи, Меркези комитетдиз, ачман ЦК-диз. ЦК-ди инда кьабулда, ибур яб акалда, пака къуз мицида кьабулда. Мицида къуз, анда яб акалда, гила 7-8 неферди ибур кьабулзавалда, уже кьвед лагьай къуз ибур чуьгъвена мушагьада тухузва, чекистар гьатнава. Къверд ибур, ибурни гила шаир инсанар, дуьнья акунвай инсанар, ибурун фикир гуз двердаз. И къвердавай ибур лагьана, ам жезва лагьана. И чуьгъвена гьатнавайбур векъи жезва лагьана. Эхир чеб гъавурда кьуник лагьана, ЦК-дин секретарь чеб кьабулайла, гъавурда кьуник лагьана, месэла шулугъ я. Илла кьулухъ хъфин четин месэла я, кьилиз хъфин обратно четин месэла я. Эхтилатзава лагьана, чпизни абуру лугьузва хьи лагьана, советди гьар шей ганди, вер халкьариз ганди, чвез ганди, чвез аквазвачни, чвез чизвачни, чуьн а къаватди, чуьн и къаватди, са секретарь рахазва. Вичи лагьана, хьади хьана лагьана. Кьуна гъуд лагьана столдал лагьана, верни мне мой язык лагьана, ман чи. Яни тамашна, тамашна, акъатна фена хтан лагьаналда. Фена акъатна, са зур сад хтан лагьаналда. Мы уже поручили, всё будет в порядке. Гьа лагьана чеб вири гьа верни мой язык лагьай гафуни спасать лагьана. Ина абуру и келентера уьмуьрда авунвай гьунаррикай сад им я. Келентера кьвед лагьай чӀехи гьунар, за гьер гьалда инсанриз тамашайла, тарихдиз, чна элкъвена чи тарихдиз тамашайтӀа, Жи тарихда и поколение, поколение инсанар фенвайди хьи, абурун гьерекат, абурун гьунарар хьанвачир, чна авачир. Ва чалай вилик поколение, гьа Келентер, Лезги Нямет, Баям Селимов, Забит Ризванов ва гьабур, Абдулла Шейдаев. Шейдаев, абур кӀватӀалар 11 нефер тема. Темур Мамадханов. 12 нефер инсан авайди хьи. Им вири тухванвай женг, къенин къан и ктабар вири акъатни, чӀал чир хьуни, чаз гьарфар чир хьуни, алфавит хьуни, пундалай гьерекат хьанди. Ва амила вилик чун фейила, чаз лезгийрин са плеяда революционер хьанва. Абур вири сад гьалда чун маса ганвай инсанар. Лезги чӀал, лезги адетар, лезги пул маса ганвай инсанар я. Заз са нитӀа ам гана, ам рикӀе тек садаз, Имамкъулу кент я, Имамкъулу лугьузва чна. А гафун патал хъел къведайбурни ава, хъел къведачирбурни ава, Имамкъулу гафун хъел. Аслинда, зи фикирди, этнографик тамашайла, Манкъуц гаф, ма гъуц гафунилай я, ва атана урусди, амма татар язар галаз жузула, sözün mənası nedir лагьайла, эгер ади инсанди изагьайла, ам имамların qullarının kəndi киз акъатнава. Мана ситайиш эләнләр кәндиди. Дуьз лагьана ман чуьне. Са Манкъулу бегдизни пишкешна. Ва я ам куми ма гъуц я ма. Къенин къуз чун межлисни, чуьне чувай зегьмет я, имани Келентер тӀварцӀихъ ятӀани, якъин хьи, жи чӀалан паталай, жи гележек паталай я. Заз единственное са шей хагьиш ийиз кӀандай хьи, за Камраназ суал лагьайди я, къвердавай эвел инрал жаванар ва 10 нефер, 20 нефер жедайди, къвердавай им суьгьбет тӀимил жезва. Гила амач, жаванар амач. Ва инда себебар са шумуд хьун мумкин я, о жумладан мектебда тарсар такун я, мектебра конкурсар такун я. Эгер чна ихьтин Келентер тӀварцӀихъ галаз, яхуд Забит тӀварцӀихъ галаз, я маса чӀехибурун тӀварцӀихъ галаз межлис ийизватӀа, алай са гъвечӀи конкурс хьиз са шейни авуна, и жаванарни желб ийин лазим я хьи, къабилият авай жаванар атана иштиракрай. РикӀел алама, Бакуда гъвечӀи рушар кьван хъсан шейэр лагьай тир Сулейман Стальскиди. Межлисда абургъа са амди ма чухушди. На галаз тӀварцӀихъ тир, я, вилер хъфизва, хъсан, хъсан кӀвалах гьакӀ я ма. Ихьтин са элаве форматдал къавуртӀани пара хъсан я. Гьер гьалда инал ацукьнавай гьар са касни чӀалан чӀугуна атанди я, Келентер гьакӀ себеб я. Келентер чӀехи инсан хьанди я, мягькем инсан хьанди я, викӀегь инсан хьанди я, им за чвез юсваз лугьуда. Анда эхирдай са сефер лагьана хьи, за сад виликни гардан кӀелна, садни жаваб таган тур туш лагьана уьлкведа. Абурухъ галаз за кьил кьадач лагьана. Квез чизва ни хиле заз. Абурухъ галаз за кьил кьадач лагьана, за лезгидиз жаваб гудач лагьана. Ам гьахьтин рикӀ авай инсан тир. Этибар мам, сагърай, Аллагь рази хьуй. Аллагьди рехъ гайитӀа, 100 сан юбилейдиз чна гьабур назарда кьада. Амма чи 100 сан юбилейдиз чун гьакӀ атанвач. Келентер мамди гьикьван ктабар, гьикьван шиирар кхьенватӀани, адан шиирриз са манини къенин къал заз ван хьайи туш, анжах къе чаз гьадан шиирдиз кхьенвай кьве манидин ван къведа. Абур кьведни инал ацукьнава, гьизатда кӀантӀа чавай санал лагьайтӀани жеда абур, кӀантӀа сад гьизатдилай сад ахпа лагьайтӀани жеда. Жи ашукь, ашукь Адилни Руслан муаллимни ацукьнава, духтур. Пара кьван шад я, Камран муаллим, эвер гана къенин мярекатдиз. За икӀ фикирзава ман, къе инал ахьтин инсанрин галаз зун бахтин ялни ацукьна хьи, и рагьметлу Келентер муаллим мукьвалай чизва. Заз за инсанриз яб гузмаз, заз ахьтин са гьиссиятар къвез хьи, зазни инсан лап мукьвалай чида хьтин, гьахьтин гьиссиятар аватӀа, гьакӀ хьайила, инал вич са чӀехи тарих я. Тарих ийизвайбурни инсанар ама, ни ихьтин инсанар я, ихьтин такабурлу рухваяр я жи лезги халкьдин. ГьикӀ пара кьван шад я хьи, за жув гьикӀ лагьайтӀа, са гъвечӀи, урусча лагьайтӀа, кирпичикдиз гьиссзава и яратмишзавай тарихда, гьакӀ хьайила, чухсагъул, Аллагь рази хьуй виридалай, чан сагърай. Гила са жаз гватӀа сине, за гила шаирдин гафариз. Шаирди, и Забит муаллимдиз машгьур гафар авайди я, жегьилвилик кьуьзуьвални кхьеначиртӀа вуч хъсан тир лугьузва. Гьа гафариз Келентер муаллимди кхьена шиир авайди я, Забит муаллим, вун кьеначиртӀа вуч хъсан тир лагьана, гьадаз кхьенва мани я. Фидур къуруз чуз жез пакал, яргъал физва туькӀуьр хиял, чи арада и чарагъал, хьана чирда вуч хъсанди. Мегьи тар яз тамун къене, гьикӀ гьахьна вун сурун къене, вири дердин гъамун къене, фена чирда вуч хъсанди. Са алтӀин пархурла кула, калтугна вахъ шумутула, маса хайри кьилел бала, хьана чирда вуч хъсанди. Чи пайгъамбар, чи рикӀ, чан вун, чи чӀехиди, чи бегьхан вун, сад рузарин кӀвале кьан вун, хьана чирда вуч хъсанди. Чи пайгъамбар, чи рикӀ, чан вун, чи чӀехиди, чи бегьхан вун, сад рузарин кӀвале кьан вун, хьана чирда вуч хъсанди. Чилни цавни хьана васда, ни ваз жедай на абуркай, вахъ мурад рикӀай азабар, хьана чирда вуч хъсанди. Элкъвенавал виш чакъал сикӀ, виш дердиниз на эхнахиз, вун девирдин виш шерик, хьана чирда вуч хъсанди. Са халкьдин пархурла кула, калтугна вахъ шумутула, маса хайри кьилел бала, хьана чирда вуч хъсанди. Чи пайгъамбар, чи рикӀ, чан вун, чи чӀехиди, чи бегьхан вун, сад рузарин кӀвале кьан вун, хьана чирда вуч хъсанди. Чи пайгъамбар, чи рикӀ, чан вун, чи чӀехиди, чи бегьхан вун, сад рузарин кӀвале кьан вун, хьана чирда вуч хъсанди. Заз чиз амач, я кӀуьд, я гаф, рикӀ дердини ийизва кат. Забит стха, вун икьван фад, кьеначиртӀа вуч хъсанди. КьеначиртӀа вуч хъсанди. Сагърай, духтур, сагърай. Аллагь рази хьурай, пара хъсан. Пара, пара хъсан мани хьанва. И манидилай кьулухъ рахан, дуьз лагьайтӀа, пара четин жеда, анжах заз са инсан чида хьи, ада рахада. Эйваз муаллим, буюр. Ваз ким вал ваз раханка. Валлагь. Кесибвил кьурла яха, виш азабдик акатна зун. Кьилел пармак тандал чухва хайи хуьряй акъатна зун. Заз Келентер муаллим жегьил чӀавалай, талебе чӀавалай чида, заз чиз чӀавуз, заз акӀ чида хьи, ада анжах азербайжан чӀалал кхьизвай хьиз, за кӀелзавай, кӀелай педагогический университетдиз, эдебият факультетдиз, филология факультетдиз са гьадет авай тир, аяр ругуд лагьай юкъуз, за чиз, са шаирдихъ галаз акун жезвай тир, гуьруьшар жезвай тир фад-фад. Сифте заз Келентер муаллимдиз гьана яб гана, ахпани чан са команда аялар, и жи патан лезги аялар, адав агатна. Хъфидамаз, кьакьан тем тир. Ахпа таниш хьана, цугъана чун Самур меденият меркезда. Келентер муаллим тӀвар кьунни чина къвезвай кьве цӀар авай тир рикӀел, Аллагьди рагьметрай касдиз, салам хьурай. Лезги либасымы итирсем де ман, лезги юрейими итирмемишем. Лезгидин пек дегишайтӀан, лезги рикӀ дегишайтӀан. Аллагьди рагьметрай. Заз Келентер муаллимдихъ галаз са кьадар хатираяр, рикӀел хкунар ава. Ахпа са кьадар алатна, и талебе чӀавуз зун Камран муаллим кьван адахъ галаз дуст хьанач, салам-калам хьана. Ахпа алатна са кьадар вахтар, хьана хьи, зун сифте ктабар акъатзава, цӀийиз ктабар тухузва, чӀуру тир алахъдач зун, шеле кӀватӀиз, епинал. Камран муаллимди тухвана гьадав рай кхьиз, гаф кхьиз тухвана. Ахпа са гьи араяр тухвана за, инал са декьикьа ви гаф атӀун за, Эйваз муаллим. Гьа чӀавуз зунни Руслан, Руслан галаз Келентер муаллимди санал кӀвалахзавайди, фад-фад кӀватӀ жезвай чун, гьафтеда са сефер, 10 йикъалай са сефер ацукьзавай чун, Келентер муаллим кӀвализ физвайди чун, мугьман жезвайди, яни радиодиз физвайди кӀвалахал. Гьа береда Эйваз муаллимдин ктабни кьуна фена чун, Келентер муаллимди къачуна кӀелна са шиир, кьве шиир, им халис шаир я лагьана. Гьа кьве шиир, кьве цӀар кӀелна кумаз чир хьана хьи, халис. Ахпа лагьана, идаз вичи кхьида лагьана. Туна ам ктаб, ахпа са гьафтедилай кьулухъ кхьена, касди вугана хкана. Чан сагъ хьуй, Аллагьди рагьметрай касдиз. Ахпа са кьве йикъалай занг атана, Келентер муаллимдихъ галаз ара артух авач гила, жакъван хъийизвач, зун хуьре ава, ам Бакуда ава, рекьеризни масакӀа. Са йикъарилай юкъуз занг къведа заз, цӀийиз телефонар акъатна, мудра гьатзава чӀавуз Шейдаева. Ахпа зангна лагьана хьи, вахъ галаз Келентер муаллимдиз луькӀвениз кӀанзава, заз са я акъатна. Идан башламишна, за са шиир кӀелзава, къацу либас алукӀнавай тебиатдин бухахдал, шаирдин хиялда авай са дереда булахдал, и булахдин верци ванци пара я ман кьуна зун, хайи чилин иервили пагь атӀана туна зун, агъуз хьана са хур хъвана темен гана чешмедиз, инал булах акунай заз михьивилин чешне хьиз, кӀан хьана заз фирай уьмуьр, михьиз, дуруз, гуьзгуь хьиз, кӀанзава заз уьмуьр гьаниз хайи чилел лезги хьиз. И шиир кӀелна рагьметлихьда. Ахпани лагьана хьи, ваз зун гьинал акуртӀани, зун патав ша, Бакудиз тар ша, чи гафарда. Аллагьди къисмет акӀ хьана хьи, Аллагьди рагьметрай, Тагьир муаллим рагьметдиз фена, Камран муаллим, январь 20-ди. Иман авай, цуьннивай Этибар муаллимдиз чи саналла, зунни яваш-яваш регъуьз кичӀез агатна, ахпа чна инаг чка туш лагьана. Дуьз таниш жеда лагьана. Дуьз таниш жеда лагьана. Къисмет акӀ хьана хьи, чун Бузовнада тедбирда хьана, Абир муаллимди, Руслан муаллимди, вари халкь са тӀварни кьан тийиз маса арати, са поэзиядин ким авуна, Бузовнадин клубда, Яран югъди, зазни вегьена. Гьанал Келентер муаллимди заз ихьтин меслят гана. Сад лагьайди лагьана хьи, поэзиядиз къвезвайбур чан пара авайди лагьана, шиирдиз къвезвай, санатдиз, илимдиз. Гьа викӀегьвал гьана амукьайла. АлакьдатӀа амукьа лагьана, сад. Кьвед лагьайди кас хьиз ана ку ялтахъ жезватӀани поэзияда чка авач. Заз лагьана, сада тарифар туна кхьизди курдугар. Аллагьди рагьметрай касдиз. Чан сагъ хьуй виридан. Сагърай Камран муаллим. Этибар муаллим, цуь абурни хиве кьада чна. Чна лагьанвайди аялриз, къе имтигьан ава, акӀ хьана хьи, 10 лагьай синифриз гванайбурузни къе имтигьан ава, гатӀмиш. Аяларни гьузурда, жаванарни вад жи межлисра гьамиша авачиз са цуьн я, арада хквен тийиз. Фад-фад хъша жи межлисри. Сагърай Келентер муаллим, виси лугьун, цуь насигьат за кьилиз акъудда. Алахъда зун поэзияда амукьиз чан. Са гаф. Жемшид муаллим, буюр, за чизвайди гьазур хьанвайди. Ахпа муаллим, чна лагь гьадалай чӀугуна. Келентер муаллимдиз танишвал авачиз, вуч ма аял амач, анжах хьайила шиирриз чун лап аял чӀугуна, вад лагьай ктаб, вад ктаб авайди, Нуретдин Шерифов, Забит Ризванов, зун рагьметлу стхадиз ктаб кӀанзавайди. Ада къачудалай кьиле зун жувани къачузвайди ктабар, яни ктаб магазинда, магазинда фад-фад къачузвай лезги ктабар, ам муькуь ктабар авайди ман. ГьакӀ хьана, ада Дениз Амалари ктабар, ада шиир, шиир авайла, бир къужа лезги суал лезги. Ам заз даже лезги чӀал элкъуьриз, ихьтин жегьилар хьана, са кьве йис инал вилик за азербайжан чӀалал рагьметлидиз талукь са шиир кхьена азербайжан чӀалал. Вагьаб муаллимдини пара лезги чӀалал кхьена. Сервис, за пак рагьметлидал 90 лагьай йисуз талукьди са шиир кхьена за. Фейсбукда зегьлан, хъсан я. КӀела, кӀела, Жемшид муаллим. Са куплет за кхьена лагьана, са верс лагьана. Амукьда. ЧӀехи шаир Келентер Келентерлидиз. СтӀал стха, вун Шагьдагъдин кукӀушдал хъуьтӀуьз-гатуз живер алай са кукӀу я. Вун кӀани тир, ваз кӀани тир зи халкьдин, рикӀиз кӀани са цуькведин кӀурукӀу я. Эхь тежедай рикӀе авай ви дердер, гьар шиирдин цӀарара авай гъам-кедер, ви уьмуьрдин легьзеяр я, келентер, вун шиирдин гьуьмбет хьиз къе амукь я. Чи халкьдикай хабар кьаз гьар чарада. Кьегьал ксар кьена фена арада. Келентерар тӀвар амукьда абадан, и мярекат къе ви тӀварцӀиз талукь я. Экъенамаз чан алачир бацӀугар, ви атӀанвай кикек квачир луматӀар, лагьай гафар ван тепедай пешекар, ви шиирдин куьлгед кӀаник кумук я. Я шаирриз рехъ къалурдай экв, маяк, 90 йисан сувар мубарак. Къавах тар хьиз кьакьан я вун, ви хурак, зун аквазда лагьайдан кьил чӀурукӀ я. СтӀал стха, вун Шагьдагъдин кукӀушдал хъуьтӀуьз-гатуз живер алай са кӀукӀ я. Вун кӀани тир, ваз кӀани тир зи халкьдин, рикӀиз кӀани са цӀикьведин кӀурукӀ я. Са медрона са ихьтин са калам аваз хьи, кызылы узса да кара торпакълар генә кыйметини оьзюндә саклар. Нугай гьар са лайикь я келентер, келентер ихьтин дагьи шахсият чна гьана гуьгъуьниз хьиз къейдзава, абуру Аллагь шад хьурай. Ам чаз куьне къейдда, Самур Милли Межлисдиз къвез лагьана чизвайди я. Эфир вахт гузвай тир, 10 дагъа авай тир. Гьа вахтиз КцӀара са турнир хьана. Ада жи пагьливанар абур, гьана кӀвачер тир. Гьам за къелем кхьена затӀна, гьада гьана лагьана. Бакудикай са муаллим, бес кьве сеферда адахъ галазди алакъа хьана, радиода, гьа эфир вахтунда истифада авуна, за кам къалер гьана ада лагьана. Гила ада чун сад лагьай паб гьана ила, за кьвед лагьай юлдашни галай чилида, юлдашни къаниян тушни хъсан чилишкила. Садни баб, ихьтин чиди чаз абур. Садни са авкъат вердишиз акъатна. Келентер, келентерли. 07.08, 2011. Акъатайвал зун лезги лагьана, сад лагьай гаф ада. Сад лагьай гаф. Адаз, Келентер муаллим, xoş gəlmisiniz, лагьайвал, лагьана хьи, ман лезгиям, сад лагьай гаф. Саяр Саяфа вердишди ама. Ана са гьикӀ ятӀани 32 хьана 79 яш гаф ана. За куь документалди 33 я. 33. 79 вердишди куьне къейдни, за гила вуч ятӀани. 12-диз хьана, кьена ама. 12-диз рагьмет. Аллагьди рагьметрай. Камран, чан сагъ хьуй, ихьтин вердишар, гунугар тешкилзава. Виридаз, и кӀвалахда зегьмет авай виридаз чан сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьуй, гьадурухъни Аллагь шадарай. Эваз муаллим, са сеферда чун и Келентер муаллим патав фейила, зун Руслан гьар гьафтедиз физвай тир чун. Абир муаллимни галаз фида. Жи Абир. Абир муаллим. Аллагьди меци гьафтеда чун мад хъфейила, яд лагьана, Абир лагьана, зун ктаб чуьнуьхна лагьана. Келентер муаллим рагьмет чидайла са кьве гьафте виликни Эшреф муаллим алахьди. Гьа, суьгьбет хьана, ктаб тухун хтариш. Ктаб туш, къе лагьана. Ида са шиир вуч ахиринчи гъилив хьанвай. Гьа, ван гвачни, за вач зунна, вуна маракь къалурниш. Ва, эгер адаз рекьидайдалай вилик, Эшреф муаллим алай. Мен olmasam, Хесте хьана Келентер муаллим патав фейила. Гьада гъилин язы гваза. Стол дивине, стол дивине ма, хьана чарар тума, стол би хьана тума дуьз, агъламак хьиз. Анжах къаралама тир кьван, сифте гьавай. Эгер гваз Келентер муаллим везият пис я, зан кьунин яваш-яваш кӀелзава, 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 инде belə dünya belə oldu, gül dağlarda gün çıxdı, gül açdı zat, söhbət. Ахпа сарадада ki, mən olmasam, onda belə eləyərsiniz, elə eləyərsiniz, daha Келентер муаллим var da. İlla qulluqsuz məsələ tuş, Eşref муаллим кӀелзава, кӀелзава. Eşref муаллим кӀелзава. И зу ихтилат амукьна зурак. Ктаб чуьнуьхна. Ктаб. Нани, зани, ада Руслана, кьведазни чаз Абир муаллим пара хъсан чизвайди я. Чна ечен Келентер муаллимдан, Абир муаллим а кӀвалах ийидай шей туш. Мумкин кӀвалах туш, сад лагьайтӀа. Эгер авунтӀани лагьана за, Ленин лагьана ктаб чуьнуьхин, чуьнуьхин, чуьнуьхин лагьана за. Герек хьана хьи тухвана. Ахпа гьакӀ лагьайдалай кьулухъ Келентер муаллим вичин чӀалахъ хьана. Чун кьве дефадиз мад хъфиз эхир. Ахпа Келентер муаллимди а ктаб къачуна. Гьина эцигнавай чир галамачир, гьа береда патав къвен цай сятдал шак фена. Анжах ктаб себеб эхирда кьван лугьузвай. Ва заз а хазина жуван ада аватӀа, архивда ма, зун пара шад жеди. Таассуф хьи, авач. Ваз чизни, ваз вучиз адал шак гъизва лагьана, а мици гадаяр, яхъ, эрекь патан гадаяр хьана за. На вучиз адал шак гъизва лагьана. Амма лагьана гьахьтин ктабра къадир авай инсандин, а момент гъиляй, гъиляй къайи. Буюр, буюр, буюр. Зун Келентер къагъа лугьуди вичиз ада касди. Зун Келентер муаллимдихъ галаз Руслана танишрайди я. Руслан, зун, Камран, адан патав кьвед-пуд сеферда ва я са 10 сеферда кьван чун санал ацукьна. Чун Къаранкъушда, на дуьзарнавай, туькӀуьрнавай а кас Къаранкъушдиз, истирагьатдиз. Гьана чун ацукьна. Санаторияда. Санаториядиз. Гьа, ахпанизда чун Сабунчида авай кӀвале, Куругла ани хейлин кӀвал галай касдин. Чун гьана ацукьна, вуч интересно, им гила сад лагьай пур инсандиз хьиз. КӀвализ гьахьна чун. Са стол, винел лампа, радио. Са бутылка зуракӀ алай эрекь. Гьа столдал, румганала. Всё. КӀвал вири ктабар я. Элкъвез, элкъвез. Диван винел пад ктабар, кресло винел пад ктабар, стул винел пад ктабар, полка, цлар вири ктабар. Вуч интересно, зани гила как раз гьаниз къвезва, ктаб чна хуьз къвезва. Зани ктабриз килигзава ман, Пастернак, Набоков, ам авайди са хахул авайди я стха, Евтушенко, ахпанизда Достоевский. Достоевский, абур гаф авачиз ман, ахпа Есенин, Рождественский. Да, Ахмадулина. И Келентер муаллим, и тек восточный поэзиядал ашукь хьана акъвазнавай инсан тушир. Адаз Европадин культурадикай пара аяр хабар авай. Гьатта грекрин, римрин культурадикай хабар авай. Гьадан эсерра гьахьтин гелер авазва. Са югъ зун Русландихъ шегьерда ава, са 200 грамм хъвана чун къвезва. Сад лагьана заз гилани икӀ лагьана, абур лагьана, за вуч хьана, хутӀа дагъ квай лагьана, къвезва, кьилел жив алай дагъ квай лагьана. За килигайтӀа, Келентер муаллим къвезва. Атана жи патав алатна фена ман. Я Камрандихъ лагьана за, им я ихьтин, Русландихъ, им гьикӀ хьайида лагьана. Яд лагьана, ада лагьана са къафия, са гафунин къафия кьунвайди лагьана келледа. Гьадак экъвез-экъвез физвайди чун аквазва. Чун аквазва. Виниз аквазва, рикӀиз аквазва. ГьакӀ хьана зун фена адан патав, чун фена, гила са яргъи патал за квез са дигагь кӀелда. Заз виридалай пара кӀанзавай шаир касар я ман. Келентер муаллимдин шаир кас. Гаф авачиз Келентер муаллим. İlk sevdiğim bir güzelin yurdusan. Torpağına kurban olum, ay digah. Ne derdin var, ürəyini aç mənə, hər dərdinə dərman olum, ay digah. Mən gəlmişəm, qucağında payızdır. Canımda bir üşütmə var, sən qızdır. Axı məndən üz döndərən bir qızdır. Niyə sənə yaman olum, ay digah? И кьуд цӀарцӀуз фикир ча: пайиздир, къиздир, къиздир. Гьикьван аяр къвезватӀа. Seni sevdim, kimse bunu duymadı. Низ хьайитӀа кас. Bir baxımla, bir baxmaqla iki gözüm duymadı. Bu bivəfa, bu biinsaf dünyada o bivəfa, o biinsaf qoymadı. Daim sənə mehman olum, ay digah. Келентер муаллимдин шиир кас я. Келентер муаллимди вичи кхьизва, вичин бубадикай, береда вичин бубадин дидедиз лагьана тӀвар кьуна эверчи, Кузун лугьудалди. Гила гьадан дигагь лагьана. Мугьсин, Мугьсин гуй къвезвайди, шаир Мугьсин. Тамам. Аллагь куьмек хьуй. ГьакӀ хьана заз, ахпа низда, Келентер муаллим, Кучукуьрлагьни, Эйваз дах, Камран, зун, Рустам Шейдаев, ахпа низда, жи Хулукь муаллим авай. Зиятхан. Зиятхан муаллим. Авай. Чун санал фена чна Кузундин гуьнеда рагъ кьазва гуьнеда. Цериз мукьва. Кас Кучукни. Зун архивда гьада 40-далай виниз шикилар ама. Гьам алай мягьфил, гьам и Кучукда жемятар вири, Аллагьдиз шукур. Келентер муаллимдиз са шейни ава ама. Заз гьаятда акур и экуь инсанрин арада кьве нефер ама, Асиф Меманазни идазни. Идаз хунахар авай пара. Гьар са гаф лагьайла акъвазарна, гьадакай анекдот рахадай кас. РикӀел гъидай. Гьакьван хъсан зегьин авай кас тир. За пара амзава хьи, ихьтин пелешвал чирзава хьи, фад фена. Фад фена, Аллагьди рагьмет гайи. Квез пара кьван сагърай, Лазан Адила исятда Шагьдагъ вокал-инструментал ансамблда манияр лугьузва, солист я. Шагьдагъ инструментал ансамблдин регьбер Видад муаллим инал алазва. Ам вердишди гьамиша манияр вичи кхьиз, масада лугьуз. Гила ваз конкурент акъатнава. Рехъ хьана. Так, и манидилай кьулухъни рахан мадни рикӀивай четин я, анжах рахан четин тирдани заз инсанар чизва ман, сада Эваз муаллимди мицидни рахан лугьузва ку, гьизатда рахада шей шиирдив рахада ман. Эльшадни Шагьдагъ вокал-инструментал ансамблдин тамада я. Са чи хьурай мани. Штатный. Штатный тамада я, Видад муаллимди галаз, чун санал акурла, пехилвалзавайбурни пара ала. Штатный тамада я зун. И Келентарин, хва, Келентаран къени и югъ тешкилнавай Камран муаллимдин тӀвар мамсу чӀалар сагъ хьурай. Адан руьгь шад хьана къе. Ци лагьайтӀа и цуьн хьтин гуьзел инсанар, агъсакъалар инал, Ашраф муаллим, Вакъиф муаллим, Жемшид муаллим, Абид муаллим, хъсан адан хатираяр лагьана. Ам адан вичин ивида, адан къиртишда, лезги лугьудай къарагъада лезги иви авай са инсан хьанва. Лезги чӀал хуьн патал, лезги халкь вине фин патал, вине хуьн патал вичин зегьметар кӀвале тухузвай инсан я. Зазни гьадак хьанвай са шиир лугьуз кӀанзавай, са зар лугьуз кӀанзавай. 70 йис алатна. Пис атана, пис алатна. Писдилай хьиз гьисс алатна, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Гъиле гьатай диргес какур, аялвилиз са югъ такур. Кьил виш жуьре циле акьур, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Гьина гьиниз акъатна зун, багъриривай къакъатна зун, гъамун гъиле фад гьатна зун, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Гила зи хуьр-кӀвал гьинава, ник гьинава, сал гьинава, зун гьат тавур вал гьинава, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Бубад гъенел гал амукьнач. Гъиле, бубад гъиле гал амукьнач. Гъиле верхин тӀвал амукьнач. Мецел дидед чӀал амукьнач. Зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. И дуьнья заз са сар хьана, азаб хьана, азар хьана, вири гъалар кӀар-кӀар хьана, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Захъни амач, захъни канду кӀатӀни амач, буламани чӀатӀни амач, вириз такур затӀни амач, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Гафарикай шуршур авур, мани лугьуз ван гур авур, дердерикай чуьнгуьр авур, зи рикӀикай цӀукӀ хьанава. Аллагь касдиз рагьмет авурай. Девируллагь муаллим, буюр. Хъсан гафар ванди Келентер. Келентер муаллимди галаз вун хейлин ихтилатарнавайди вахтунда. Келентер муаллимди галаз зун а касни галаз стычка хьанвайди, ам жи хуьруьз кино жугъузва. За адаз лагьана хьи, Келентер, орта мектеб жи хуьруьк я. Вичиз а малумат авач, эйниз куьнени алчах. Келентер зун 65-диз, 6 лагьай синифда авай чӀавуз жи хуьруьз атана, эйнила адахъ галаз Худата уьмуьр ви духтур авайди, хирург. Абдулла. Шафи. Абдуллаев. Абур икӀ дустар тир, эйнила гьаман атанва, идан гуьруьш. Жи хуьруьн а чӀавуз мектеб директор Агъамир муаллим тир, тӀвар. Чан Агъамир муаллим. Аразу Агъамир. Аразу Агъамир. Чида? Ина пелес тана гана Агъамир муаллимди лагьана: Чан муаллим, зун уьмуьрвилай фад дерсинив агакьзавай? Ада ваъ лугьуз, бес икӀ лугьуз хьи, кузуна иниз, ку и уьмуьрвилай зун фад кузвай? И суьгьбетар зун виник кӀаник фенва. Анжах ида гьакъиндай санани малумат авач, има ада орта мектебда шей. Са кьуд лагьай синифда гила, ирид-муьжуьд лагьай синифдалди шукур кутанвайди ада. Энил ада галаз кьвед лагьай гуьруьшмишзава, уьнуьгъиз мегьман атанва Шафигъ галаз, къвезвай чӀавуз, ана, хъсан яхин дустар тир, амма чаз къавум яз, гьана хьана гуьруьш. Ибур гьич гила адан шаир гьакъинда шиирар абур чуьне пара лагьана, я адан гьакъинда шиирар ава. Чуьне ана этери адан гьар суьгьбет хьанва. Этери гуьндели лагьана са ихьтин шей ава, этери гуьзели ихьтин шей ава. Гуьржистанда гуя ам хьанва, за адан абур шей, Самур газетда. Тюрмеда цӀугънава, ина къула. Кьве сефер ацукьна мад ва. Вариз Масимовди кьве сефер. Ва гьам къейд тавур заз уьнуьгъ. Ама Гуьржистан тюрмеда авайла, итер, ама, гьани шаир атанвайди патав. Нодар Думбадзе. Думбадзе. Гьана, гьам атайла кьулухъ индаз мунасибет тамам дегиш хьана, индаз там яратмиш хьана. И суьгьбет чуьне къейд авуна, ишда чуватӀа итери. Малумат авай, гьакъинда, гьам суьгьбет. Сада гьа чӀавуз рагьмет фейиди, ина Азимир лугьузва хьи, келентер хтанач лугьуз, декьер. Амма тюрмеда авайла рагьмет фейиди. Аллагьди рагьметрай. Сура и суьгьбетар тешкилиз гуьре, Камран муаллим, ла къерини эсас суьгьбет. Чуьне Мягьсин Мягьсимоваз са суалдиз жаваб ганва, чуьне лагьана хьи чуьз. Яни са суал гуз ижаза ава. За чун къимет садаз вад артмиш хьана зу дахилда, зу алемда. Вуна акси суал гана хьи, 7000 йис, 7000 йис уьмуьр авай и жагьд ан лезги чӀал хуьни зу хиве ава. Молодец, ан суьгьбет гуьре. Ана чун суал гана хьи, чун ина финанс авач, пул авач, мицид авач. Чун ан суал, ан жаваб гана, чухсагъул. Яни ихьтин гуьруьшар тешкилин. Яни лезги асилда гьевескар пара ава. Са усманжар бар, инан пара жед. Хашта има давамарин кьилиз ва усман генешрин. Гьардан бир хуьруьз мегьман хвен. Аллагь рази хьурай. Чун жи ада авайди я уьнуьгъиз. Аллагь гьаваяр хъсан чими хьурай. Иншаллагь, пешера хьарай. Хьурай, хьурай, гуьзел чӀал хьурай, мегьман гелчи. Хьурай. Авай вадин гуртубири. Чан сагърай. Эльмар муаллимдизни авани ихтилатар лугьуда? Адан вичи ван аваз запись ма. Как раз сюрприз жеда. Вичиз я кализ калган чаз. Эльмар муаллим ван авазва чаз. Лезги чилин манияр. Лезги чилел дагълар ала, дагъдик вичин мани жеда. Цуьк алахьай багълар ала, багъдик вичин мани жеда. Лезги чилин булахрини лугьурди я хуш манияр. Лезги сиве жедайди туш шит манияр, буш манияр. Лезги чилел пелер ала, пелерихъни мани жеда. Шарвилийрин гелер ала, гелерихъни мани жеда. Лезги чилел вацӀар ала, вацӀу-вацӀуз гадарда зун, а вацӀари ван-ван сиваз лугьур мани шадарда зун. Лезги чилел лекьер ала, лекьерихъни мани жеда. Виш тӀвар алай векьер ала, векьерихъни мани жеда. Лезги чилел чархар ала, чархарихъни мани жеда. Стха кӀани вахар ала, вахарихъни мани жеда. Лезги чилел къушар ала, къушарихъни мани жеда. Цуьквер хьтин рушар ала, рушарихъни мани жеда. Лезги чилин жегьилрихъни кьуьзекрихъни мани жеда. Шагьдиз гардан кӀир тийида зирекрихъни мани жеда. Лезги чилин къванерихъни накьварихъни мани жеда. Дар йикъара чи бадейрин, чи сусарин, чи дидейрин вилерилай алахьиз фир накьварихъни мани жеда. Гьар гафуник са ван галай, цӀарцӀун кӀаник аслан галай, и манияр гьатна рикӀе, зи рикӀе яман цӀи туна. Пун атӀана кичӀевилин бицӀидалай бицӀи туна. И манийрин ван хьайила, мани жуван чан хьайила, цӀай кукӀвана цавай къвезвай, вичихъ галаз савай къвезвай, цавун къван хьиз ифида зун. Лезги чилин хуш манияр, халкьдин рикӀиз нуш манияр, рекьералди мецел алаз, лезги чилик хъфида зун. Мад низ вуч лугьуз кӀанзаватӀа, Уруж стха. Вуна рахадайди гьар сеферда. Вун и сеферда тапарна акъвазун дуьз туш. Буюр. Чан сагърай, кьван хуш я дуьз гьатӀани. Къе ихьтин са ИкӀ авай гила чна икӀ лугьузва, ма шахсият жи халкьдин къене акъатнава. Амма рикӀелай алайди, адан авунвай халкьдиз вилик авунвай кьван чӀехи агалкьунар, ибур рикӀел къугъун тавун, ибур таблигъ тавун жамаатдин, жаванар арада пара чӀехи гунагь жеди. Абуру СтӀур хуьр рикӀивайни пара чӀехи шаирар, композиторар дуьньядал гъанвай хуьр я. Этибар муаллим лагьайвал, дуьз фикир гайитӀа, Аллагь Таалади гьар са вахт вахтунда са шумуд йисалай, лап гьада лагьайвал, белки 100 йисалайни, белки тӀимилни, белки парани, гьар са сенятдиз талукьди са инсан дуьньядал гъизва. Гьич а аиладин къене, а хизандин къене, я а стхайриз а къилих авач, я а истидад авач, я рухвайризни авач. Анжах хьи а шаирар, бестекарар, рессамар, ибуруз гузвай фитри истидад ибуруз ганватӀа эгер, ибур я везифадик калтугзавач, я пулуник, я вар-девлетдикни калтугзавач, я ваз ман шаир пул авай туш лагьайвал. Абуруз пул ганвач, абуруз тӀимил кьван, Жириновскийди лагьайвал, четинвилер ганва. Гьа четинвилеризни гьа абуруз стимул ганва. Хьи халкьдин дердер, халкьдин чӀал, халкьдин культура хуьниз, гьа береда, гьа четинвилер дагьана абуруз, руьгь, илгьам пери дагьана абуруз, тӀимил кьван, пара ам руьгьландырмишна абуруз. ГьакӀ хьайила хьи, ада гьам четинвилер гьаятдани хьанва, зани фикир гана адаз, чна лугьузва абуруз, Камран муаллим. Гьамани яшамиш хьайидалай къене, яшамишда гьикьван ада четинвилер хьанватӀа, ада яратмишунралдани гьакьванни четинвилер хьанва хьи, Бакуда тек яз гила, мици Забит муаллимар абур КцӀара хьанва, а береда ам Бакуда хьанва ман тек. Гьа береда гьада пара тӀимил кьван янукьлу, жуванбурукайни янукьлу я, цӀитӀани, вичи хъийинва абуруз гуьре. Анжах гьикьван четинвилер хьанитӀани, ам ацукьарнитӀани, анжах хьи эсасда ханиш ама. Ханиш гила структурада авай са шей, инсан рекьелай бирдан элячӀна хьуй лугьузва, Аллагьди халкьнавай, ганвай фитри истидад, гила структурадиз ам ганватӀа, Аллагь Таалади кьисметна. Ам алай гужуналди элячӀна хьуй, инсан гьаятда еке абур жен мумкин я, ихьтин тарафатар. Анжах мад ида хвена вичин чӀални хвена, культурани хвена, чазни ам са еке дерс хьана къе. Чан сагъ хьурай куьнни, Камран муаллим, куьнни, Этибар муаллим, адан абур вири къейднавай, ктабар нашир куьмекнавай, куь къене чан сагъ хьурай. Расим муаллим, вазни лугьудай ихтилат аватӀа, буюр. Валлагь, за гьамиша лагьанвайди я, виринай лагьанвайди я. И шаирар чи чӀалан духтурар я. Вирида лагьанвайди я за. Даже за лугьун, Ярославльда гьана яшамиш жезвайди са арада зун. И гьанани лезги диаспора авайди, ман жи культурный центр авайди. И Ярали муаллим чна гьаниз даватнавайди, Ярославльдиз. Атана чна ада чӀехи ихьтин абур ижласар авуна, затӀна, ихьтин абур хьана, ихтилатарна. Нянихъ уже ацукьна гила ресторанда, са хъсан са ресторан авайди, «Шиш-беш» тӀвар алай. Ацукьна гила ихтилатар. Ида гьарда вичин гаф лагьана гила чӀехибурулай садлагьай, садлагьай кьуна, зани кӀанзава хьи, зазни гаф гудайвал зун, я Аллагь, за вуч лугьун лугьуз ма инал. Вуч лугьун, гьикӀ лугьун, ада фикирна затӀна. Эхир кьилиз са шей атач. И атана заз гаф гунни кумаз, къарагъна садлагьана зун кьилиз атанай, за лагьана за, Аллагьди са инсан, яни хесте хьайила, гила ана гила за начагъ хьайила лугьузва. Инсан начагъ хьайила, Аллагьди патав адаз са гьи ятӀани духтур, са лукьман, са вуч ракъурзава. Ракъурзава, гьадан гъилерив сагъар хъийизва. Бес и халкь хесте хьайила, начагъ хьайила, идаз вучзавайди лагьайла, гьа чӀавуз Аллагьди лагьана, ахьтин инсан ракъурзавайди я хьи, яни ида халкьдин сад лагьай атрибут чӀал я ман ида. И чӀал дуьзар хъийин патал, чкадиз хкин патал, и халкьдин тарих хкин патал, лагьана ина ихьтин са ам авайди я. Гьахьайла духтур, чазни гьахьайла къенин юкъуз Аллагьди ганвай са духтур ава инал лагьана за, бес и духтурдин сагълугъдай чна инал кӀвачин кьилел акъвазна хъвана кӀанзава. Яни тост ресторанда физва. КӀвачин кьилел акъвазна хъвана кӀанзава. ИкӀ лагьайди и патавни ацукьнавай, валлагь, дуьз лагьайтӀа, гьана Рамиз лугьуз са итим авайди я, са гада авайди я. Белки и габаритар лагьайтӀа, и Эйваз муаллим адан патав са яхун са аяй. Гьахьтин сад я, я еке ихьтин туп хьтин сад я. Идан лагьана, валлагь лагьана, и сагълугъдай лагьана, кӀвачин тупӀарал акъвазна хъвада кӀанзава. ИкӀ лагьайди, вири акъвазнавайбур вири кьакьан хьана, сад лагьана, кӀвачин тупӀарал акъвазна, гьакӀ авур. ГьакӀ хьайила за лугьузвайди хьи, шаирар, ибур чи чӀалан духтурар я. Духтурар гьар жуьре авайди я, а вичин хесте рекьидайдини авайди я, а сагъардайдини авайди я. ГьакӀ хьайила шаирар, има сагъардай шаир. Заз ина аквазва хьи, гуьзел инсанар ава, хъсан. Вири аквазва за, гьар атайла зун рикӀ ачух яз, зун ахьтин кӀвалах авачтӀани, зун гьакӀ атанвайди хьи, атана инал и межлисда иштирак ийин. Вучиз чӀехи гьуьрмет авайди зун шаирриз, фикиргариз. Яни жуван чӀал хуьзвай, жуван адетар хуьзвай, жуван музыкадиз, жуван культурадиз къуллугъзавай инсанриз пара чӀехи гьуьрмет авай. Чан сагъ хьурай, Камран муаллим, куьне авунвай и гунуг вуч я, ида пара чӀехи хийир гузвайди я, уже им ютубдиз акъвазва, весь дуьньядиз чкӀизва лагьай чӀал я. Дуьньяда авай вири лезгийривай идаз килигна, чпиз са вуч ятӀани чин тийидай са шей чириз жезва лагьай чӀал я. Чан сагъ хьурай, Аллагь куьмек хьурай вири. Эгер мадни нин рикӀик вуч куматӀа лугьузвачтӀа, лугьузвай гаф амачтӀа, за и межлис чи куьтягьиз кӀанзава. Куьтягьдай кӀвале са шей къалурун хьи за, зун рикӀел аламач, 60 сан ятӀа, 70 сан ятӀа юбилейдин мярекат я Келентер муаллимдин. Зун рикӀел аламач им ятӀа. Гьа мярекатда вири рахана, рахана куьтягьайдалай кьулухъ, ахпа эхирда Келентер муаллим рахана вичи. Лагьана, зун лагьана, ина лагьана, и республикада за Борис Пастернакан уьмуьр гьалнавайди лагьана. А Борис Пастернакни чӀехи шаирди, чувуд лугьуз рехъ гун тийиз, вилик хъан тийиз лагьана гьа касди. Яни и Келентер муаллимди ахьтин са гьа Борис Пастернакан уьмуьр вичи гьалнавай чӀал вичи хиве кьунтӀа, жи патани адаз са тӀимил кьван чимвални хьана туш. Чнани гьада жи чӀалал кхьизвач, маса чӀалал кхьизва лугьуз, гьадаз са тӀимил кьван чӀуру кӀватӀ-тамашнавайди я. Анжах гьада кхьей шиирар къе, гьа азербайжан чӀалал кхьенвай шиирар къе кӀелайла, гьабурун виридан къене лезги руьгь. Са шиир за азербайжан чӀалал кхьенвайди кӀелин, за кӀелин лугьун ма, зун рикӀел алама шииррикай сад. Deyirlər ləzgilər hislidir yaman. Onların tez coşan təbiəti var. Bilmirəm doğrudur, yoxsa ki yalan, bilir ləzgilərə bələd olanlar. Onları sancdı mı acı söz ilə, sözün xəncəri ilə səni acılar. Onlara güldü mü gülər üzü ilə, gözlərin üstündə sənin yerin var. Кələnтәр, кәләнтәрли. Яни гуьллелесин дагълар мани, Эл киршеси, шиир, пара шиирар, Ёлдаш гьукумат, ида азербайжан чӀалал кхьенвай шииррин виридан къене лезги руьгь ава. Яни идаз чуьнуьхда чӀехи вич лезги. Руьгь авай тир, садрани чуьнуьхарни ийизвай тушир, вични идаз, жи Руслан Шейдаева, Бакудин юкьва къвезвай Шагьдагъдин кьвал лугьузди са. Гьахьтин тир Келентер муаллим. Аллагьди адан руьгь шадарай. Чазни Аллагьди чан сагъвал гурай. Ша чна гила са хатире шикилни Келентер муаллимдивай жагъун хъувуна, чун яваш-яваш чкӀида. Чун сагъ, чун саламат.